Selle suve kõige palavamal päeval nägin sind rongi aknast. Juuksed pusas, torts üles. Istusid perroonil nagu korralik tütarlaps peab. Käed karbil, jalg üle põlve. Sinu pärast pidin peatuse võrra varem väljuma. Niimoodi kõrvuti istudes oli hea vaadata, kuidas rong mu kotiga Tartu poole kihutab. Ja nagu alati kella 5:30 paiku mu käed külmetasid ja süda eksis. Pissin need sinu põlvede vahele sooja. Sa ütlesid, et sa pole sellega harjunud. Ma ka polnud. Ja enne tort juba sulas ning voolas läbi su õhukese kleidi otse mu kätele. Ma uinusin ja ärkasin uuesti. Miks mitte alustada kõike algusest peale, uuel aastal, uue hooga, milleks endale taas valetada järgmiste uusaasta lubadustega, kui alustada võiks täiesti algusest. Näiteks reinkarneeruda sobivasse eluvormi ja sündida hoopis kevadel, mõne armsa linnuna, mitte küll varesena. See ei meeldiks mulle mitte üks põrm, sest ma pean ennast ikkagi küllaltki musikaalseks. Aga ehk antakse valida, sündida kelleks hing ihaldab. Valiksin mõne kauni laululinnu, kes elab paksu metsa sees. Ei siis poleks muret, muudkui istuks oksal ja laulaks. Seda linnud teevad, sest mis on linnukesel muret, mis ta sööb ja kus ta saab. Küll ma saan ja küll ma söön. Too meil pessa poegadele. Miks mitte alustada algusest peale? Söösta uuel aastal pea ees tundmatusse. Sest mis siis ikka juhtuda saab? Mis mul karta? Vares on ka lind, kes ilmselt ei teagi, et ta väga laulda ei oska. Kraaksuksin rõõmsalt kirikuaia puudel ja laseksin suure kaarega kauni auto kapotile just siis, kui pulmarong käik algab. Miks mitte alustada algusest peale? Sest kas selles maailmas on midagi veel tähtsamat kui minu õnn? Ma mõtlen ega tea, mida ütlen. Sina kuuled ja ei tea, et saad aru. Ja vastad sellegi poolest ning ei tea, mida täpselt ütlen. Ja ma ei kuule, mida sa seekord mõtled. Ja sina ei kuule, mida mina ütlen. Ja sa ütled, ma ei kuule, mida mõtled. Ja ma mõtlen, sa ei ütle, mida ma kuulen. Aga ütlen, et ma mõistan. Ning mõtlen, ma ei saa aru, mida sa tahad.